Tere ilusa pärastlõunat, hea Eestimaa, ning tere tulemast otseülekandes. TV6 alustab viimast ülekannet sellel hooajal Eesti jalgpalli meistriliigast Viljandist. Viljandi linnastaadionil, kus Eesti jalgpalli meistriliiga 36. voorus vastamisi kodumeeskond FC Viljandi ning nende vastaseks Eesti meister 2011 Tallinna FC Flora. Piisavalt palju segadust tekitas, et pall nurralööki läheb ning Florale selle kohtumis esimene nurralöök. Valeri Minkinen seda toimetamas. Ning olemas! Ning just nimelt Markus Jürgenson, mees, kelle väikese laulukese Flora fännid asja üles võtsid selle kohtumise skoori 16. minutil ka avab ning viib FC Flora meeskonna seda kohtumist 1-0 juhtima. No Viljandi mängijad pole lähedal ka mitte Jürgensoni peale võtmisele tolles olukorras. Uhkes üksinduses jookseb nagu Usain Bolt olümpiamängude 100 meetri finaalis. Klemmer. Veis on ääre peal, Klemmer mängib keskele, seal on võimalus Ottis. Mööl tõstab palli, oi kui ilusasti Karl Mööl viigistab mänguseisu! 27 minutik FC Viljandi viigistab mänguseisu, ilusa rünnaku lõpetuseks. Karl Mööl teeb mänguseisu 1-1 ning kena rünnak ilusasti sööduga mängitakse lõpuks vasakuse äärde ning Karl Mööl parema jalaga elegantselt, graatsiliselt ning pall värava nurgas ning ristnurgas isegi võib öelda. Üle Aiko Orgla väravail võimalus ei ole ning mänguseis 1-1. Lendab üle kõigi meeste ja nüüd on selles olukorras ning Junalainen on tühi värav ning pall on värava! Segadus Flora kaitsja liinis. Selle palli omale võtab ning Erki Junalainen lipsab sealt vahelt kohale ja võtab palli napsa vära Flora kaitsjatelt ning lükkab selle tühja väravasse. Mänguseisuks 2-1 Viljandile ning totaalne segadus Flora kaitses, kui Karol Mets ja Aiko Orgla ei räägi oma vahel piisavalt hästi ja selgelt ning Erki Junalainen viib 49. minutil FC Viljandi seda kohtumist 2-1 juhtima. Nii et võt sellane säärane üllatuslik käik veel siis siia Beglerishvili. Minkinen. Tõsta kaisti ja siin on lähedal ja siit tuleb 2-2 ning samasuguse kingituse teevad praegu Viljandi mängijad Florale tagasi, nagu Flora tegi Viljandile. Hannes Anier kasutab selle ära, lööb oma 10. värava selle hooaja Eesti meistriliigas ning 58. minutil mänguseisu viigistab. See on ka Hannes Anieri viimane tegu selles kohtumises, ta vahetatakse mängust välja vend Henri vastu. Aga siin näeme, üritas Rauno Tutk palli tagasi Ventselile mängida, aga Ventsel oli väravast välja tulnud, ei suutud sellele nõuad, Jürgenson senderdab ning seal on Mašičev ning pea olema! Ja viib Flora 3-2 juhtima ning tähistab seda sellise toreda lippu viivutamisega ning paistab, et Mašičev võib siit saada ka oma teise kollase kaardi. Mul on tunne mingil põhjusel, kas suutis särgi ära võtta ikkagi või mitte, mis tähendaks Florale vähemust jäämist. Mašičev igatahes 3-2 juhtima tules olukorras Flora viib ning Alan Ventseli küljalt see pall väljakule lendab. Paistab, et Mašičev siiski kas pääseb kollasest või mitte? Ei siiski mitte. Mis tähendab Mašičevile ka ühtlasi väljakult eemaldamist selle pärast. See on ka kõik. Eesti jalgpalli meistriliiga 2011 FC Flora ja FC Viljandi jaoks on sellega lõppenud. FC Flora saab alustada Eesti meistritiitli 2011. Teil on FC Florale klubi ajaloo 9. ja teine järjestikule. Sama palju 9 meistritiitlit on ka seni vaid Tallinna spordi omanduses, aga nüüd siis FC Flora samuti 9. korda Eesti meister ning pidu siin Viljandis, mida Flora peab, võib.